Ada hikmah-hikmah dari cerita. Abdul Somad tak pandai nak menyajak, menyuruh orang, marilah. Saya tak pernah nak suruh-suruh orang, tak. Saya hanya bercerita saja, karena memang Allah suruh kita bercerita. Faqsusil qasasa, ceritakan kisah-kisah itu wahai Muhammad, la'allahum yatafakkarun. Mudah-mudahan mendengar cerita itu hamba Allah menjadi berfikir. Mudah-mudahan yang mendengar berfikir dan yang menyampaikan lebih berfikir lagi, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Saya akan jawab soalan-soalan. Menurut Ustaz, bagaimana pandangan Ustaz Abdul Somad tentang pemuda-pemudi zaman now, zaman saat ini, yang ada hubungan tak boleh, haram. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua illa ma'adhi mahramin. Tak ada boyfriend, girlfriend, tak ada. Saya 4 tahun di Kaherah tak ada boyfriend, tak ada girlfriend. Kenapa tak ada? Tak dapat. Sebab pelajar Malaysia 5,000, pelajar Indonesia 2,400. Yang perempuan 300 saja, lelaki 2,100. Saya termasuk yang kalah. Tapi alhamdulillah selepas balik dipertemukan Allah, punya anak. Jadi jangan pernah takut tidak ada jodoh. Kalau jodoh takkan ke mana. Asam di gunung, garam di laut, dalam belanga berjumpa juga, kata orang Melayu. Tapi kalau kata orang Barat, man from Mars, woman from Venus. Lelaki dari Mars, perempuan dari Venus berjumpa di bumi. Itu beza orang Melayu dengan orang Mak Saleh Putih. Kita selalu cerita makan saja. Asam di gunung, garam di laut, berjumpa dalam belanga. Mereka tak, mereka cerita tentang planet Mars, Venus, kata dia. Maka mereka selalu takut bila tengok langit di atas. Dia kata alien dah dekat dah. Tapi kita nak bercerita bahawa sesuatu yang mustahil, kata Allah, innama amruhu iza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Maka jangan ada girlfriend, jangan ada boyfriend. Tak ada guna tazkirah kalau tak merubah sikap. Maka yang ada girlfriend, malam ini buka handphone, cari nama dia, delete langsung. Tak ada guna. Apa guna yang ke tazkirah? Buka handphone, dia nama dia. Nanti bila dia call, tulis balik. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. 4. Ya Allah, jauhkan kami dari ilmu yang tak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha, hati yang tak takut. Wa min nafsin la tashba', nafsu tak pernah kenyang. Wa min du'ain la yusma', doa tak dikabulkan. Pokok pangkal pertama, ilmu tak bermanfaat sebab tak diamalkan. Maka bila ustaz dah kata buang girlfriend, buang boyfriend, buang, bagi tahu dia, oh my girlfriend, malam ni aku buang engkau, esok pagi aku nak datang, ku pinang kau dengan bismillah. Dia pun balas, so sweet. Soalan saya, bagaimana nak nikah dengan janda yang sudah berhijrah, sedangkan keluarga saya tidak bersetuju dan tak ada restu dari ibu bapa. Janda belum ada anak, janda umur 25 tahun. Saya nak beristrikan dia tapi dihalang oleh keluarga, dan saya disuruh nikah dengan kawan lama saya. Datanglah seorang sahabat Nabi menikah. Kata Nabi, awak dah menikah? Ya Rasulullah. Dengan gadis apa dengan janda? Saya nikah dengan janda. Hala bikran, kenapa tak nikah dengan gadis? Nabi pun kesal dia nikah dengan janda. Kenapa awak tak nikah dengan gadis? Tula'ibuha wa tula'ibuka, engkau boleh bercengkrama, kenapa nikah dengan janda? Kata dia, ya Rasulullah, mak saya dah mati, meninggal, adik-adik saya banyak. Kalau saya nikah dengan gadis belia, nanti dia berkelahi dengan adik-adik saya. Tapi bila saya nikah dengan janda, nanti adik-adik saya boleh dia jaga. Jadi bila ada sebab, boleh nikah dengan janda. Untuk yang pertama ni, first time, okey lah. Nanti kedua, baru cari gadis.
jelaskan pada orang tua, ayah, mak, saya nikah dengan dia ni sebab dia ni baik, sebab dia ni. Tapi kita tak boleh bagi tazkirah pada orang tua kita. Cakap kita mereka tak dengar. Cari orang lain yang boleh memahamkan dia. Ustaz kita, sahabat kita, orang-orang tua yang cakapnya dengarkan. Apa hukum seorang suami meninggalkan istri selama 2 tahun tidak memberikan nafkah? Saya tidak tahu bagaimana di ahwal syakhsiyah hukum keluarga di Brunei Darussalam. Tapi kalau di tempat saya, lelaki selepas akad nikah dia baca sirat ta'liq. Bila saya meninggalkan selama 6 bulan, tidak membagi nafkah zahir dan batin, lalu perempuan pergi ke mahkamah syariah, maka hakim boleh menjatuhkan talak 1 kepadanya. Itu dibuat untuk mengikat lelaki supaya kaki dia terikat, supaya dia tidak boleh lama. Sebab kewajiban lelaki ada 5: nafkah, makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. 3 zahir, 2 batin. Bila tidak, maka dia ada hakim. Perempuan ada 6 wali: ayah, datuk, abang, adik, abang ayah, adik ayah. Maka perempuan mengadu kepada wali yang akan bagi keputusan. Hukum mahar dibagikan ke orang lain. Mahar yang diberikan seorang lelaki kepada perempuan, aku terima, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai, maka selepas diberikan mahar itu maka menjadi milik perempuan. Perempuan itu boleh menjualnya, perempuan itu boleh mewakafkannya, perempuan itu boleh menyimpannya, perempuan itu boleh menghibahkannya, karena itu milik dia, milik perempuan. Perempuan yang menikah dengan lelaki, maka harta perempuan punya perempuan. Apa beza harta lelaki dengan harta perempuan? Harta lelaki, harta perempuan. Dalam harta lelaki ada milik perempuan, nafkah. Tapi dalam harta perempuan tak ada milik lelaki. Makanya perempuan boleh bagi zakat pada lelaki dia. Hai suamiku, aku tengok engkau susah sikit, aku bagi engkau zakat. Boleh. Sebab perempuan tak wajib memberi nafkah. Tapi lelaki tak boleh bagi zakat sekaligus nafkah. Hai perempuan, istriku, ini aku bagi engkau nafkah terus zakat nafkah, tak boleh. Sebab kewajiban dia. Maka oleh sebab itu, maka ini mas kawin punya dia. Dia boleh jual, dia boleh. Tapi biasanya dia tak jual, sebab ada sejarah, ada cerita di balik cincin itu. Ustaz bagi nasihat agar para istri boleh memberikan kebenaran untuk para suami supaya mereka boleh berpoligami. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Nikahilah perempuan yang baik-baik. Masna 2, wa sulasa 3, wa ruba' 4. Tak ada Allah suruh 1. Masna 2, sulasa 3, wa ruba' 4. Tapi ayat itu belum titik, belum wakaf, ujung. Fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu takut tak adil, fawahidah, 1 saja. Jadi lelaki-lelaki yang banyak itu takut dia tak adil. Awak kenapa 1? Saya takut tak adil. Sebenarnya dia bukan takut tak adil, takut pada bini. Jadi Islam ini menghormati manusia sesuai fitrahnya. Bila dia mampu adil, dia mampu secara ekonomik, dia mampu zahir dan batin, maka dia dibenarkan. Tapi bila dia tak mampu, fawahidah, 1 saja cukup. Oleh sebab itu, maka saya tak berani juga nak bagi motivasi. Nanti perempuan ni mengamuk pada saya. Saya hanya bagi sebutkan ayat-ayat, dalil-dalil hadis. Nanti tuan balik ke rumah bagi tahu dengan puan.
engkau maukah aku tunjukkan amal yang menghantarkan ke surga? Apa tu? Izinkan aku menikah lagi. Tak masuk pun tak apa. Kalau tak percaya, cubalah. Berat. Ini jihad yang luar biasa. Oleh sebab itu maka memang ada perempuan-perempuan yang tahan hati dia, tapi tak banyak. Kalau dapat, maka Masya Allah, tabarakallah. Umur saya 19 tahun, tapi jatuh hati dengan seorang. Tak pernah bercakap. Oh, dia 19 tahun, jatuh hati, tapi dia tak ada cakap. Senyum-senyum dia. Tersenyum sekali saja, Ustaz. Solehah orangnya. Salahkah saya mendoakan kebaikan untuk dia? Berdoa untuk dapat dengannya satu hari nanti? Saya khawatir awak berdoa nak ingin hidup dengan dia masa umur 19. Sementara awak masih panjang umur lagi. Sekarang nak hidup dengan dia sekarang. Lepas ni ditakdirkan Allah sekolah ke Turki. Nampaklah perempuan mata biru, hidung mancung. Doa ada tertulis ini. Akan menyesal. Jadi kita berdoa ni, ya Allah, bagi yang 19, bagi yang 20, jangan ajarkan Allah Ta'ala. Cukup saja berdoa, ya Allah, bagilah aku yang terbaik untuk agamaku dunia dan akhirat. Itu. Sebab takut nanti menyesal. Dapat yang sekarang ni nampak cantik sekarang, tapi hati berbolak-balik. Sekarang nampak hitam manis, nanti hilang manisnya tinggal hitam. Oleh sebab itu maka yang nak berdoa, doa saja, ya Allah, bagi aku jodoh yang boleh menolong aku untuk kebaikan duniaku dan akhiratku. Itu saja. Kalau memang jodoh, nanti akan dapat dia. Tapi kalau menurut Allah yang lebih baik daripada dia, kenapa kita tolak? Kadang kita ni menyangka kita lebih faham daripada Allah Ta'ala. Az-zaw al-mar'atu salihatu allati tu'inu ala imanihi. Begitu bunyi hadisnya. Al-mar'atu salihatu, perempuan yang salihah, allati tu'inu ala imanihi, yang menolong iman lelaki. Itu yang diharapkan. Yang boleh tolong iman kita. Kalau tak boleh tolong iman kita, dia tak tahu salih.